Things don dey shele o, yawa don dey gas. Who send Judy Austin for this one wey she go put im hand? E wan do competition na, e wan be like May. Everything na e wan be, May dey do, na she wan still dey do, na im make am. And you can never be like her. May don pass you, e don pass you. I no know why you and am come dey see say you wan dey do competition. Una no be mate for anywhere now. Na for money, lie lie, una no near. Na for children wey she born, wey you born, na no be the same thing. I no know why another person go say he wan stand the stand wey our beautiful Queen May dey stand, which is juju. Juju, can't you just be on your own? As I take speak that English for you so, you no go fit stay your lane. Make you leave our beautiful Queen May alone. My people, una know the yawa wey e come dey happen like this so. Nothing wey Judy Austin no go do. Nothing wey she no go bring come out. Nothing wey she no go showcase. Right now, my people, Judy Austin head don dey shake o. E don dey shake up and down say Yo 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 no do the right thing for am. I no know which right thing e want make Yo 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 come do again. E no wan gree leave this man and im beautiful family in peace. My people, I greet all of una according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, na God go dey bless una o. Una own no go spoil at all. E go better for una. Abeg, una no forget to like, comment, as well una dey share am. My people, una see this matter so. Pikin wey Judy Austin born, e don change am to palava. E don begin now take dey worry people up and down. Say Yo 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 don leave am put for one corner. Yo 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 no care about am again o, na so e just abandon am. Hey, how this man come take abandon you? And you don forget say even our Yo Yo Yo, e pikin just new kpai, e no easy, e never come out of it at all. No be wetin dem dey come out of it for 2 months, for 3 months. Lie lie, e dey hard before person go come get back to his sense again. E begin dey chase am up and down because e no even care wetin happen to Yo Yo Yo. E no even show sympathy. Common feeling e no get for that pikin. Because if e get for that pikin, e no begin dey chase Yo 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 up and down with dey use torch dey find am like person wey e lost. E lost? Ah ah. Judy Austin, leave this man alone. E still dey mourn. Yes. E dey mourn, the family still dey mourn. E no easy to lose a grown-up child. No be small pikin o, no be 10 years old baby. This is 16 years old child na we dey talk for here. That now e say Yo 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 don abandon am o. Na so e begin dey talk to im mama. E begin dey complain, complain. E go reach out to am, e no go hear from am. E go do this at a time. Na so e come say e no well. Because of man, you come begin dey put wetin no dey do to you, dey put for your head. Who you be? Wetin be all these ones na? I never see as person wey e just get mind, get mind, come say e just get liver, e no get conscience again, e don sell am out. E come talk say e must dey do everything. Pikin you born, you born. Right now, whether na Yo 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 get am o, we no even know where this pikin for come out. Because we don dey see am say this pikin so, e be like say you use am take tie our Yo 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 down. Because say our beautiful Queen May born boy, e born girl. You too, you wan born boy, you wan born girl. In fact, if e dey possible for all of them to be boy, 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 make e just be boy. Make the number come pass our beautiful Queen May own. Ehen, na that one be your mission. E no dey possible now. All those children, they don grow, they don grow. And you come even dey name this pikin Ada. People, ha, I never hear this kind thing before. Whether na so dem dey do am for Igbo side, me I no know. Say person don get im own pikin before, Ada, a grown up Ada, well known and well recognized. Right now, second wife go come talk say im own go come be Ada, the only Ada wey dem suppose to know. That kind thing dey happen. For where that one wan for happen? Make dem recognize your own pikin when e small, make e be Ada for the Edochie family. Ha! Things dey happen o. Na this one dem dey call yawa dey yawa for everywhere. How e take dey possible? Because your conscience too plenty for many ibababa thing wey you wan do. If not, you no go come sit down begin dey think this kind thing say make your pikin come represent. E no dey possible. Our beautiful Daniela na be the Ada wey we know. Ada for everywhere. Ada warm, yes, na im dey represent. Any or any Ada again, in fact, na counterfeit, e don counter. We no know anyone again. Na im we know, na im dey recognize, na im be the pikin wey dey lead. Ah, my people, this competition wey juju dey do is too much ni, e too plenty. Juju, make you face your own. You say you don born fine. You say na yo get am. Ah, no be him get am. Just find how you want to train this your pikin. Train am make you leave yo yo yo. The man still dey think about the pikin of me kpai. Na him still dey e head. For a grown-up man to go e page come meet say everything come kpim. Una go know say this man so, e never get back to himself. Na man o, let alone the woman. Ha, our own Queen May, we no fit talk that one because no be wetin person go fit forget. Na him carry this pikin for 9 months. Na him push am come out again. Na him come dey take care of am. So im own side just too plenty. But for this Judy Austin, when he say he no wan come let yo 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 rest, na so he dey disturb am. Ah ah, na him wan wash your brassiere for you. Na him wan baff you. Your mama dey there if you need who to baff you, to help you for all this thing. His accept no come dey again. You call your mother. Why you come dey disturb this yo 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 wey you wan try to make things work out for am? Na so you just dey disturb am when yo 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 no come fit face im career again. You just dey use pikin dey shook am, shook am, shook am up and down. Ha! Enough is enough for all these things wey you dey do o. Make you try leave this man in peace. Leave am. You don persuade this man to do things wey he no wan do for you. This man don hear am. He don do am. What else again you come want again for this man? Do this, he say, pay bride price, kpon. Give me belle, he give you. Whether na him dey give you the belle or you dey forge am, oh, na only God come know, my people, because nothing person no go fit do. Dem dey fall pregnancy. E fit just go pump himself, pump belle, everything go gbum. E go go find where go carry pikin, say, ah, na yo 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 don born am o. Pikin dey everywhere if they wan carry. Juju can, e go fit do am. E fit talk say make him buy, e go buy, e go pay them. Say, ah, e wan use am take pepper them gang. Una know that kind thing. E fit do am because nothing wey juju no go fit do. Person wey e pikin need new kpa, you say you be second wife to the man, according to you, at the end of the day, begin dey showcase for social internet. E no concern you because no be your pikin. A lot of things wey we never know concerning this woman, e still plenty. My people, na this story I come yarn una today. We go dey see for my next upload.